Kareh lo angin dek layang. Wush. Undeh. Baraia. Kadang lapik layang, kareh sangaik tu. Yo, agi angin kareh dah. Yo, bisa lambek-lambek. Ado angin heboh, ado angin heboh. Yo. Nah. Oi. Ronde satu, ronde duo, minggu malam. Lah, ronde satu lah. Hadir. Pilih lah, Pak. Pilih, pilih. Kok tiado urang layang situ. Hah?